Ersikap kita guna ngaloken Kata Dibata ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji gelarNdu, o Bapa si ni Surga, Tuhan Dibata kami, si sembah kami, ipermuliaken kami bas geluh kami. Si bas wari enda igejapken kami, o Bapa, pengarak-ngarakNdu, pasu-pasuNdu i bas geluh kami si tep-tep wari. Kami kerina lit i bas kejuah-juahen. I tengah jabu-jabu kami, kerina kami ersembah man Tuhan, dingen enggo sikap pe kami, o Bapa si ni Surga, guna ngaloken KataNdu jadi nakan pertendin i bas geluh kami, gelah kami banci dingen ngasup ndalanken sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, o Bapa si ni Surga, sebab kerina kami enggo sikap guna ngaloken KataNdu. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, Minggu Rogate, ibuat i bas kitab Matius 20 ayat 29 seh kari ku bas ayat 34 padan si mbaru. Mari dage, sidengkehken Kata Dibata kami ngogesa man bandu kerina, bagenda nina Kata Dibata. Asum Yesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Yesus, lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembei kalak si nterem e ia. Tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan. Idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana. Idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Terjeng jenda. Mejuah-juah man banta perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Tek kami kerina kita lit i bas kesehaten ras kejuah-juahen, dingen tetaplah kita guna ngikutken kerna aturen si enggo ibereken pemerintah man banta, tetap kita i rumah ras menghindari kerumunen, gelahna banci ka proses guna menanggulangi Covid enda pedas iselesaiken. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, tanpa kacamata mungkin kami agak merasa sulit guna ngoge. Artina bahwa memang dikune kenca pengenehen mata terganggu, e menjadi perbeben si mbelin man tep-tep kalak. I bas wari enda, Kata Dibata ngajari kita kerna dua kalak si pentang. Dikune kenca la erkacamata pe mesera siakap guna ngenen. Apai ka dikune kenca dua mata enda la erpengidah? Ikataken i jenda, lit dua kalak si pentang. Ras si menarik i jenda bahwa dua kalak enda memiliki perbeben si seri, e mekap duana ia matana pentang, la erpengidah. Ras si luar biasa, duana ka kalak enda seri pemindonna man Yesus, e mekap gelah banci ia erpengidah. Kekelengen Tuhan, kai si ialami kalak pentang enda? Tentu sipahami adalah buta secara fisik. Lima panca inderana, e me kap mata e salah sada, la banci berfungsi dengan baik. Erkiteken si e, tentu labo ka iakap sempurna dikune kenca lit salah sada panca inderanta e la berfungsi, apai ka adi mata la berfungsi. Tentu mengganggu kegeluhenna, mengganggu pendahinna, mengganggu komunikasina, mengganggu dirina guna banci ngidah kai pe i bas doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Perbeben e erbanca dua kalak enda ertedeh ate guna jumpa ras Tuhan Yesus si ibegina erkuasa lako mpepalem. E makana sanga ibegina Yesus mentas arah dalan si i je ia kundul duana, minter kal duana ia erlebuh man Tuhan Yesus. "O Yesus, Anak Daud." Kekelengen Tuhan, duana kalak enda mengalami buta secara fisik, tapi tidak buta secara rohani. Matana, organ matana pentang, la erpengidah, tapi mata kinitekenna, mata rohaninya masih bisa berfungsi dengan baik. Erkiteken si e, aminna pe matana pentang, tapi sura-surana, keinginannya, kerinduannya bertemu dengan Yesus itu tidak pernah terhambat. Mata pentang la ngolangi tedeh atena lako jumpa ras Tuhan Dibata. Ras adi siperdiateken i jenda, labo lit ikataken maka ia menyesali keadaan geluhna, labo ia jungut-jungut ngidah situasi geluh si ibabana, labo ia menyalahken kondisi matana si pentang. Dia hanya meyakini bahwa Tuhan Yesus ngasup erbahanca matana si pentang e jadi erpengidah. Enda teridah arah pemindonna man Tuhan Yesus. Sebagin kalak, adi siperdiateken, adi enggo terbiasa nggeluh ntabeh, karena terus kebiasaan hidup enak, ketika jumpa ras situasi si la bagi ukurna, pasti jungut-jungut. Pasti kai pe jadi salah, masalah man bana. E maka labo heran adi genduari enda, i bas masa-masa Covid enda, erkiteken terbiasa kita bebas ku jah ku je, bebas mulih ku kuta, bebas erkerja, bebas belanja, bebas keluar rumah. Kita biasa bage. Dan ketika genduari kita iwajibken i rumah, la bebas erkai pe, banyak orang yang panca inderanya berfungsi dengan baik. Tapi ketika mata imannya tidak berfungsi dengan baik, e maka situasi si hadapina e, labo erbanca ia ngelebuh Tuhan, labo erbanca ia njumpai ras ndarami Tuhan. Faktana, nterem si jungut-jungut, nterem si la nggit ikataken, nterem si berontak. Seh makana informasina bahwa jumlah si terdampak Covid ertambahna jumlahna. Turang senina, labo hanya panca indera si berfungsi dengan baik. Bukankah seharusnya mata imanmu pun Mata rohanimu pun harus senantiasa melihat kepada Tuhan arah situasi kegeluhen si bas paksa enda terjadi i bas kita. Situasi si terjadi man banta sekalak-sekalak kai pe e seharusnya semakin membawa kita untuk mencari Tuhan, untuk memanggil Tuhan. I bas kesusahen, i bas kiniseran, labo jungut-jungut, labo merawa, tapi lebuh Tuhan dan cari Tuhan. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken perjuangen dua kalak si pentang enda, tuhu-tuhu ia berjuang gelah jumpa ras Tuhan Yesus. E maka aminna pe ikataken i jenda bahwa nterem kalak ngikutken Tuhan Yesus. Enda sada sisi menjadi tantangen man dua kalak enda, erkiteken secara fisik ia pentang, alu bage teremna kalak si ngikutken Tuhan Yesus akan memperlambat pergerakenna lako jumpa ras Yesus. Sora jelma si nterem si ngikutken Yesus menjadi tantangen man bana. E maka ikataken, alu sora si megang, ia ngelebuh Tuhan Yesus, karena boleh jadi perban teremna kalak i je si ngeranai seh makana idilona sekali la terbegi. Dan dia tidak putus asa. Ergangna sorana ngelebuh Tuhan Yesus. Tapi bukan soal megang sorana. Maka megang pe sorana karena dia yakin. Dia yakin ketika Tuhan mendengar seruan orang-orang yang berharap pada Tuhan, Tuhan pasti mendengar. Sada sisi mungkin sora jelma si nterem menjadi pergumulan, tapi sada sisi Tuhan juga menuntut keseriusan kita memanggil Tuhan. Keseriusan kita bertemu dengan Tuhan. Ya, kekelengen Tuhan, matana si pentang la ngasup ngidah Tuhan Yesus, tapi kupingna ipakena lako megiken kerna kerehen Tuhan Yesus. La kin nge oratna i bas paksa genduari pe. Seri ras kita i bas paksa genduari. Secara wujud mungkin matanta la ngasup ngenen Tuhan Yesus secara langsung. Tapi cupingta masih bisa berfungsi mendengar kabar tentang Tuhan Yesus, arah Kata Dibata, si tiap-tiap waktu, tiap-tiap minggu sibegiken. Arah firman Tuhan si ipeseh serayan Tuhan. Mata boleh tak melihat, tapi kuping bisa mendengar kebenaran firman Tuhan. Dan Tuhan lebih senang orang yang beriman tanpa melihat tetapi percaya. Si menjadi tantangenta genduari enda. I bas jaman genduari, si megati sibegiken e me kap sora-sora kesusahen. Genduari enda si megati sibegiken e me kap suara keluhan akan situasi. Suara-suara tangisan erkiteken erbuena kalak si erceda ate. Terdauhen bahkan si terbegi genduari adalah sora-sora protes erkiteken ketidakpuasan nandangi situasi genduari enda. Ras kerina sora enda, enda banci erbanca kita menjadi lemah, bahkan mungkin kehilangan semangat nggeluh. Tapi Kata Dibata i bas wari enda Jadi pergegeh man banta kerinana, apapun suara yang kamu dengar, kai pe sora si begindu paksa genduari enda, tetaplah ingat untuk mendengarkan suara Tuhan, mendengar firman Tuhan, karena ketika kita mendengar suara Tuhan, mendengar firman Tuhan, semangatta akan semakin dibaharui. Kita punya pegangan, kita punya pengharapan bahwa kai si teridah mata itu sering sekali melemahkan, tapi ketika kita berseru pada Tuhan, mendengar firman Tuhan, itu bisa menguatkan kita. Seh maka lit denga pengarapenta, lit wari-wari si mehuli bas wari-wari si reh. Kekelengen Tuhan, akhir-akhir enda muncul slogan si ngatakenca, "Indonesia terserah." Engkai maka muncul slogan si bage? Erkiteken melala kalak si lanai nggit megiken hal si mehuli. Lanai nggit megiken anjuren pemerintah. Nterem si mudik, nterem si ndarat rumah nari, nterem si berkerumun. Kita ula bage. Anak-anak Tuhan itu mau mendengar kebaikan dan melakukan kebaikan. E maka terbeluh kita kerinana. Apai kin si perlu sibegiken ras siikutken? Faktana genduari enda, kalak si la nggit megiken kai si mehuli. Kalak si bage si cenderung terkena korban virus. Adi enggo kena virus, labo hanya jadi masalah man dirina, tapi pe masalah man keluarga, masalah man jelma si nterem. Jadi bencana man kalak si deban. Begiken alu mehuli. Orang yang tidak mendengarkan suara Tuhan dan firman Tuhan akan mengalami buta rohani. E maka lanai bo ia ngasup membedakan mana yang benar, mana yang salah. Sekali nari, kalak si la megiken firman Tuhan ras kata Tuhan pasti akan mengalami buta rohani. Kalak si bage lanai ngasup membedaken apai si benar, apai si salah. Adi bage, tentu si la mehuli si bakal reh man bana. Erkiteken si e, perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, dengarkan suara Tuhan. Lebuhlah Tuhan i bas geluhndu. Tupung ibegi dua kalak pentang enda Yesus mentas, e maka nina, "O Tuan, Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen aku. Mekuah min atendu ngenehen kami." Alu erpala-pala, alu berusaha ia ngatakenca, "Mekuah min atendu ngenehen kami." Tapi kai si terjadi? Kalak si nterem e, si lengkap panca inderana, si berfungsi panca inderana, itembehina ia. Nembeh ia man kalak si pentang e. Banci jadi katakenna, "Lawes, misem, ula ndeher." Tapi la ia ngadi erlebuh, ergangna sorana erlebuh, "O Tuhan, Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Ada dua perbedaan yang mau kita lihat. Kalak si pentang e ipakena babahna, dilahna erlebuh man Tuhan Yesus. Tapi jelma si nterem e, si lengkap panca inderana e, ipakena babahna guna nembehi kalak si pentang e. Kalau orang yang buta itu dengan susah payah gelah jumpa ras Yesus, tapi jelma si nterem nembehi ia. Kekelengen Tuhan. Jangan menjadi orang yang menghalangi orang datang kepada Tuhan Yesus. Ula kal kita ngolangi kalak reh man Tuhan Yesus. Adi kita jumpa perbeben i bas geluhta, si la bagi ukurta, kira-kira apai nge si megati sibelasken? "O Tuhan, sampati aku." Atau sebalikna, anakta pe sitembehi, teman geluhta pe sitembehi, piring melket pe sitembehi, rumah pe si langa ipesikap merawa kita. Masing-masing kita merenungkenca. Apakah kita lebih sering memanggil Tuhan, ngelebuh Tuhan, atau sebaliknya, lebih sering kita make babahta guna nembeh, merawa, jungut-jungut, mengeluh? Tapi sendah ikataken man banta, apapun pergumulenta, masalahta, itu sebuah tantangan si seharusna erbahanca kita semakin memanggil nama Tuhan Yesus Kristus. Turang senina si kelengi Tuhan Yesus Kristus, nembeh gia ate jelma si nterem, tapi ergangna sorana ngelebuh Tuhan Yesus. Ada upaya untuk mencuri perhatian Tuhan dengan berteriak keras. Ada perjuangan untuk mengalahkan tantangan dan tidak menyerah walaupun dihalangi jelma si nterem. Tapi pendeta, aku rusur ertoto man Tuhan. Erpagi-pagi, ciger, karaben, tengah berngi aku ertoto. Bahkan i bas situasi si la sempat pe kusempatken ertoto, pendeta. Tapi engkai maka seh ngasa genduari la begi Tuhan pertotonku? Em si menjadi pergumulenta rusur. Tapi sentabi. Memang sura-suranta adi ertoto Tuhan megiken pertotonta. Saja uga nge banci Tuhan megiken pertotonndu adi kita pe megati talu rusur i bas godan-godan doni enda. Kai maksudna? Untuk rajin erbahan kebaktin pe kita talu. Untuk nggeluh erdame pe kita talu. Untuk la menggosip pe kita talu. Untuk erbagi ras nampati pe kita talu. Untuk la erjudi, la mabuk-mabuk, la minum tuak pe kita talu. Bagaimana mungkin Tuhan mendengar doamu kalau tantangan itu pun kamu tidak melewatinya? Tapi ate kami ngatakenca, dua kalak enda melewati tantangan, hambatan untuk mencuri perhatian Tuhan. Kita uga. Adi terjeng mindo man Tuhan, gelah banci Tuhan megiken pertotonta, tapi kita la pernah menang i bas godaan-godaan doni enda, i bas kebiasaan-kebiasaan doni, tetap denga kita enda talu, bahkan mungkin ngasup nge kita. Saja perban langit kita berjuang, langit berusaha. Kita hanya mengatakan, "Aku kan manusia biasa." Ise ngataken kam luar biasa? Semua manusia biasa. Tapi Tuhan ingin melihat perjuanganmu. Naluken kerina godaan-godaan, cobaan-cobaan, tantangan-tantangan i bas geluhndu e. Karena yang Tuhan mau, ketika kita berdoa, mindo man Tuhan, kita berada dalam kekudusan hidup. E maka katakenna, doa orang benar besar sekali manfaatnya. Enggo nge geluhta benar, sanga kita ertoto man Tuhan. Berdoalah dan hiduplah dengan benar. Kekelengen Tuhan, ketika kita melewati tantangan si menghalangi geluhta jumpa ras Tuhan, ngasup kita mentasisa. I je maka Tuhan reh njumpai kam. Sekali nari, belajarlah hidup kudus, hidup benar. Erlajar naluken kerina perbeben godaan doni enda si megati erbanca kita gagal. Dan ketika kita lakukan semuanya itu, di situlah Tuhan akan menjumpaimu. Dan ketika Dia menjumpaimu, ikatakenna man bandu, bagi nina man dua kalak pentang enda, "Kai si banci kulakoken man bandu?" Seh kal riahna bapa nande. Ibayangken kami, adi Jokowi megati magi-magi sepeda. Tapi kami yakin, langa pe iberekenna sepeda e, banci saja kita jumpa ras Jokowi, luar biasa riah ukurna. Ape ka dat sepeda, double sukacita. Kami paham sekali bahwa ketika kalak pentang enda ijumpai Tuhan Yesus, langa pe ia matana ngidah, erpengidah, dia pasti sangat bersukacita. Ape ka ketika Yesus ngatakenca man bana, "Kai atendu kubahan man bandu?" Itu pasti sebuah kalimat yang luar biasa. Kekelengen Tuhan. Dua kalak si pentang enda meminta sesuai dengan kebutuhannya. Ibahan kami erpengidah. Yang luar biasa, Tuhan Yesus mekuah atena ngenen kalak si siang dan malam ertoto, siang dan malam berjuang jaga kekudusan, kebenaran hidup. Janah mata si pentang e erpengidah. Dan yang cukup luar biasa, ketika matana erpengidah, si pertama kalak idahna adalah ayo Tuhan Yesus. Luar biasa. Kekelengen Tuhan, kita megati. Megati pertotonta ijawab Tuhan Yesus. Tapi adi isungkun kita, ketika jawaban doamu terkabul, wajah siapakah yang pertama engkau bayangkan? Ise nge lebe si idahndu? Kalak pentang enda, si pertama si idahna kenca jawaban doana terkabul adalah wajah Tuhan Yesus. Dia semakin melihat kemuliaan Allah, e maka ikutkenna Tuhan Yesus. Setiap orang yang ketika doanya dijawab Tuhan dan dia melihat kemuliaan Tuhan di sana, kami yakin setiap doa yang terjawab erbahanca semakin ia ngikutken Tuhan Yesus. Dan jangan salah. Adi pertotonndu ijawab Tuhan, tapi labo Tuhan Dibata si idahndu i je, tapi kemampunndu, kehebatenndu, yakinlah, berkat Tuhan itu tidak akan membawamu kepada Tuhan, tapi membawamu kepada dunia ini. Kekelengen Tuhan, alu bage arah Kata Dibata bas wari enda, kita erlajar gelah tetap kita erlebuh man Tuhan Yesus i bas kerina perbebenta. Lit gia tantangen si ngolangisa, pasti lit. Ya. Tantangen kita nggeluh bujur, tantangen kita geluh mehuli, tantangen kita tutus ku Tuhan, tantangen kita tutus perpulungen, tantangen nggeluh dame, itu semua tantangan. Adi tuhu-tuhu kin sura-suranta gelah Tuhan Yesus reh megiken pertotonta. Mari, kita harus menang i bas kerina tantangen e. Dan satu hal, labo sia-sia kai si ibahanndu i bas Tuhan. Labo sia-sia perjuanganndu i bas Tuhan. Ras la sia-sia kam erlebuh man Tuhan. Karena Tuhan pasti mendengar, Tuhan perhatikan, Tuhan pasti datang menghampirimu, dan Tuhan akan menjawab kerina pertotonndu. Ras kita ertoto. Kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Megati kami ertoto, erlebuh man Tuhan, tapi kurang ketutusen. Erkiteken kami hanya ertoto erlebuh man Tuhan, tapi kami la ngasup naluken godaan merawa, godaan mabuk-mabuken, godaan erbahan si la mehuli, godaan la nembah man Tuhan. Megati kami la ngasup nalukenca, kami talu i bas si e. E maka Bapa, megati kal pertoton kami la ibegiken Tuhan. Karena yang Tuhan mau, kami berdoa dan kami juga berusaha untuk menguduskan diri kami, gelah arah geluh kami teridah i je kami tutus erkiniteken man Tuhan. Tuhan si nampati kerina kami Bapa, erlajar kami arah dua kalak si pentang enda, si berjuang, bersungguh-sungguh, erlebuh man Tuhan, ras i je Tuhan Kam ngidahsa uga ketutusenna, ras kenca Kam megisa, Kam reh man bana, ras isungkunndu kai iperlukenna i bas Kam nari, ras kai si ipindona Bapa, iberekenndu, erpengidah matana.